Madam, obo koi number booth center obo? Obo 3 number booth center. Tini phungni simi je vote je chongmari wng tongmani, kunu bejal ba kunu rok somosya rok bai rok dang kha ta si jora? Tabuk joto to wngya, hambai norokno. Tini 3 number ward ni lukurok jotono hasi khusi, mane santi kheno kwchang kwchang khaino chwng vote rilai baikha. Hinkhe kwbangma joto chwng khnakha machine rok nosto wngo, amtwi rokni baksa 1 ghonta 2 ghonta rok nasing ma tongo. Na, chini oro ahai wngya, chini oro kaham kwrwng kheno wngkha. Hinkhe emne tabuk je o 3 number ward o khorok bwswk rok vote rinai rok tongnai? Oro 781 voter tongo. Hinkhe oroni bising chini ST voter 365 tongo, tei others 416 ta. Hinkhe madam, apni jitinani bwswk jora tei aswk party tong? Lukurokni hamjakmani nugwi, je borok vote rimani nugwi to 100% no sure chwng jitinai hinwi. Hinkhe tei kwbangma jaga rok to chwng je khnamani bejal rok wngwi tongo. Obo nwng thani khobor rok sokphaijak da? Obo. Borok to kisa misa Ambasa, Ambasa le amhai khnaya. Ayang Agartala rogo amhai wngo hinwi khnao. Hinkhe je nini parani je lukurok bwswk jora twi nono tak jora support khai tong? Lukurok to 100% no support khai tongo. Ang borokni upore no mane 100% no mane asao chwng no painai hinwi. Hinkhe mane nwng pura kwplai wngnai hinwi nwng pura 100% 100% confidence. Confidence na? Hinkhe bubagrano tei hasteni lukurokno nwng tamo message rinai? Jotono no, joto lukurokno no hambai. Ahai kheno chwng thansa khai bubagrani imangno chwng mukthang khainani bagwi jotono nagogwi phaidi hinwi ang koio. Madam, apni sinimung kisa ridi. Ani bumung Seba Koloi. Ang 3 number ward ni candidate, Ambasa Purosabhani. Bai, vote rikha da? Rikha. O koi number ward? 3 number ward. Hinkhe tabuk vote rwui sabo kwplai wngnai hinwi nwng tamo uansuk? Swba kwplai wngnani abo bron sinai ta lekhanai rok. Kwplai wngna hinwi riphano pai rok nao baksa tamo tamo rok khlai bisingtwi rok machine rok tamo tamo derao rok hinwi onek somoi khlaiya diba. Amhai rok khlai phano wngwi mano. Painai hinwi asa phano ta. Jesa borok phano jesa party phano paina hinwi asa phano ulo paiya rok wngwi thang bwle. Oh, mane taksa jora mane vote kebo phalo amtwi rok hinwi khwna khna. Amhai rok hinwi khna bwla age rok khna man ta, tabo to khnaya kho, age rok khna man. Mane tini chongmari o amtwi rok khwna khna kha. Tini ni to khnaya kho amhai rok. Tini jora twi le khnaya kho. Hinkhe phungni simi je tabuk je chongmari je choli tongmani, obo kwchang kwchang khe choli tong na? Kwchang kwchang no bwle oko. Kunu walai kajia gondogol amhai rok man khnaya bwle bo. Kaham khe. Hinkhe oro je candidate oro sabo bacha obo wngkha Tipra Mothani wngwi? Tipra Mothani hinkhlai ani toini bachao. Habsa ang bumung paui tongkha, ani toini bumung. Oh, hwnkhe BJP ni khe? BJP ni bo paui tongkha, Rina Debbarma tongkha bung jani. Oh. Ani toini bumung tam jani hwnkha mun paui thangkha. Koloi chwngmano bachao hinwi khna, ang bo koloi no. Oh. Ani toi bachao ta. Oro hwnkhe. Hwnkhe oro vote rok bui phalo rok hinwi kunu khnaya na? Khnaya baba. Hwnkhe phungni simi taksuk jora je tabuk chongmari je vote je choli tongmani. Hwnkhe je machine derakha amtwi rok hinwi. Khnaya kho tini jora twi le. Hwnkhe bai abo bo jaga wngkha bo? Baula bosti. Ni? Ang hamjwk phaima sampok kha, aswk bumung rok man paiya kho. Nokni bo ma kok ya bwle ang. Aswk sai maya ta. Hwnkhe bai ni sinimung kisa ridi. Ani bumung Suchitra Koloi. Ani para hwnkha Ompi o. Belai kwchal man bagwi sai maya ang. ও এরা বিএলও বলেছে, ওই গর্তের মধ্যে দেখেন, এরা গেলে একটা টোকেন দিব, নাম্বার দিব। দাদা। ভিতরে ঢোকা যেত না। না, না, আর দিছে না, না? মোবাইলটা দাও।